Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus pangasuh Pondok Pesantren Al-Huda, salèrana sè molja Al-Mukarramah. Molaè ghellâ' sareng MC molaè sebbhut Al-Mukarram. Berarti ampon sesuai cita-cita. Operasi ganti kelamin. Jhâ' rèng adhâbu dhibi' molaè ghellâ'. Al-Mukarramah, saporana MC ghi' bellum operasi. Nyai Hajjah Aisyatul As'adiyah, sè malem samangkèn mabâdâ acara haul 1000 arè dhâri ibunda beliau, Al-Maghfuri laha, malar moghâ èpatèngghiyâ pangkaddhâ, yâ jhunna Allah Nyai Hajjah Makkiyah As'ad. Sè molja majelis keluarga Pondok Pesantren Al-Huda. Ka'dinto lengkap kiyaè, nyai sadhâjâna, malar moghâ sadhâjâna sehat, panjang umur, malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa barokana. Sè molja para kiai-kiai yang lain yang hadir, yang sudah disebut oleh Ning Diah tadi, mohon maaf saya ndak bisa mengulang karena memang saya ndak bisa merekam. Para pejabat pemerintah yang hadir atau yang sudah hadir, ghi' bhuru bâdâ Bapak Bupati, bâdâ yang mewakili gubernur, sè molja dari forum koordinator pimpinan di Kecamatan Larangan. Alhamdulillah, Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil. Alhamdulillah, ta' ghuliyân sakalè molaè ghellâ'. Makasih, Pak. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara sè malem arè mangkèn, alhamdulillah, atas kerjasamaèpon, acara ka'ènto berlangsung lancar dan sukses. Indikatornya, korsè ta' cokop. Bânnya' sè alarpa' bâdâ è bâbâ. Malar moghâ padâ maso' sowarghâ. Kèng sè maso' ghâllu sè bâdâ è bâbâ nèser ghâruwa. Ghulâ bân empèyan noro' mereka. Amin. Sè molja wali santrè, wali murid, alumni, simpatisan sè jhughân berkenan hadir, Bân dhâbuna Nyai ghi' buru fan-fan beliau jhughân hadir. Anggota-anggota DPR sè ampon èsebbhut jhughân hadir. Sekedar review cerita, kaulâ nèka pernah dihubungi oleh beliau almarhumah. Setelah saya mengisi di sini, kaulâ enga' ngèssè ba'da maghrib. Ru-kaburu, kaulâ nyambi pickup. Anapa ma' nyambi pickup bâkto ghânèka? Karena kobâtèr berkaddhâ tadâ' kennengnganna. Yâ, tèngghâl torè aghâjâ' molè ghellâ' tegghâng. Kaulâ ngètèk nas-panas cellep ghi' buru. Kuh, Nyai, ma' cè' dukana can kaulâ. Haram sè èpidatoaghi èlang kaulâ. Dâ' remma marèn ko' sè ongghâ arè can kaulâ. Tèngghâl aghâjâ' ghâllu. Lang-maèlang stres kaulâ. Pas ghi' èsebbhut sareng Nyai ghi' buru, kamma ngadâ' sè matèya. Dhu, yâ Allah. Padahal kaulâ ri'-bâri'na la para' èkonè'na bân malaèkat. Apidato è Jember kaulâ la cowettan è kanto osa operasi. Nyambi salènan 5 arè karna andi' jadwal ka Jhâbâ 5 arè. Alhamdulillah, 5 arè ongghu kèng bânnè apangajiân, èmasakè'. Ya Allah, takdir Allah, ta' langkong, Nyai. Ta' onèng sèra sè sèbu kadhân. Ma' ngètèk, na'. Beliau ghi' ngodâ, pas ngonjhâng kaulâ sèbu. Ma' cora' tabâli ka can kaulâ. Ta' langkong. Mon abdhina dâpa' sèbu, patèhaè makè sakalèyan. Tako' wah toron, ma'. Ala temmo la pangomoman. Wah la karè fotona Kè Musleh sè ngèsrèngèyan. Saporaan sadhâjâ. Tako' matè kadhâ'. Dan kaulâ ka'dinto bahkan bâdâ WA-na è kanto bi' kaulâ ghi' sempat èsempen WA-na beliau. Terakhir dhâbu beliau ka'dinto nèng è WA, karna bâk duka, polana abit ghâllu. Dhâddhi nèka ta' nemmo polè, Kè Musleh. Èngghi. Taon bârâmpa? 25 ka'dinto. Bulân napa? Zulqa'dah. Tangghâl bârâmpa? Èngghi tangghâl mangkèn nèka. Pas adhâbu, "Ghi kaulâ. Dhâr ghi' kajâwâ ghi." Bahasa terakhir beliau. "Dhâr ghi' kajâwâ ghi." Ternyata ghi buru dân kaulâ mèreng khabar bahwa memang pas sèbuna. Dhâddhi tangghâl ka'dinto pas sèbuna. Nèka pastè wali sè ka'emma rè. Yâ, ghâllu ra ghâllu. Aghâjâ' rè mayu aghâjâ'. Apa sè aberri' tangghâl apa rè? Yâ ghâllu ra ghâllu. Apa sè setuju napa sè nèka? Dhâddhi kaulâ pèkkèr-pèkkèran, masa engko' wali yâ? Mon wali murid, lalamba' kaulâ. Wali santri lalamba'. Ya Allah, pas cè' teppa'an ka sèbuna. Pas ngètèk kaulâ. Pas nèka maghi èsebbhut, sèra sè sèbu arè kadhâ'. Sènga' jhâ' colo-colan, Nyè. Jhâ' colo-colan. Dhâri sakèng ngastètèna beliau, kaulâ tako' ta' entar polana ring-ghâringen. Kaulâ nyambiyaghi tokang pècet ribâ. Tako' mè' capo' napa sanèka. Alhamdulillah, aman kaulâ. Èngghi. Kaulâ ècapo' jantong ribâ-ribâ, jantong, liver. Sè pas kaulâ ècapo' jantong nè gara-gara HP segghut ècongngo' binè. Jit-ngejjit, kassa'. Jit-ngejjit. Èngghi. Kan ta' èsambi bân kaulâ mangkèn. Segghut ètemmo bân binè, dhâddhi jedhot-jedhot. Ternyata berpengaruh. Dhâddhi ta' langkong bâgiyân lakè'an. Mon terro ta' ècapo'a jantong, paaman HP-na. Jhâ' ro-nèro kaulâ sampèyan. Ampon, ma' cora' lèbâk stabil kaulâ. Ta' langkong, yâ. Ta' langkong. Pondok pesantren ka'dinto para rabu Al-Huda sampai bertahan 118 tahun, coba. Dan kaulâ mèkkèr ghi' bhuru. Mènabi tidak ada energi yang luar biasa, ca' kasarra mon ta' kèng bâdâ tapa sè luar biasa. Sampai bertahan 100 lebbi. Ka'dinto saporana. Ta' maso' akal. Arti Artinya, dân kaulâ bân panjhennengngan samangkèn ka'dinto, ketika merasa bahwa ada nilai baik yang dilakukan oleh beliau-beliau yang sudah wafat, ka'dinto jangan hanya kita tercengang, takjub, tapi kaulâ bân ajunan samangkèn harus bisa nèro, karena kita juga andi' na' poto. Palèng sakonè'en kèyaè langghârân kita padâ andi' santrè makè nèng sakonè'. Dhâddhi kadhi ponapa ka'dinto para rabu, ketika kita sudah meninggal dunia, nilai-nilai kebaikan yang kita tanam, yang kita rintis, ka'dinto sopajâ tetap berlanjut. Ternyata ka'dinto tidak murah, tapi harus èlakonè kalabân tapa-tapa. Kaulâ atolè ghi' buru è kassa. Yâ, kaulâ ta' tao dâpa'. Dâpa' bilân kèng ghun sakejjhâ'. Atolè ternyata bâdâ tolèsan Langghâr Saktè. Nah, nèka mon rèng lambâ'. Jhâ' bânnè ghun orèng sè saktè terros ka ghâr Langghâr Saktè. Samangkèn nè sè rowet terros ka orèngnga ta' patè saktè. Ka'dissa' Langghâr Saktè. Sampè' dhâbuna nyaè ghi' buru èobbhâr bân Bâlândhâ, ternyata ta' katonon. Abdhina mator ghi' buru, ghi' buru. Ponapa kènto ghi' buru? Kè Zainuddin kènto salah satu tapana lebur apowasa dhâbuna beliau. Dawam powasana. Duh, san lènga' ka pasana. Kaulâ sè terro mamarèya Ramadan abit. Lowang duwâ' la ngoca' alhamdulillah, la korang 28 arè ko'. Padahal korangnga ghi' abit. Nah, mènabi èmot ka bab ka'dinto para rabu, Imam Malik lambâ' la adhâbu, ghuruna Imam Syafi'i, "Lan yasluha akhiru hadhil ummah illa bima saluha bihi awwaluha." Bahwa umat yang hidup di akhir zaman itu tidak akan pernah baik, kecuali harus melakukan apa yang menjadi baik orèng lambâ'. Dhâddhi, ca' kasarra, ca' Madhurâna, bhâsa larangnga, kaulâ bân sampèyan ka'dinto ta' kèra bhâghus mon ta' ngèrèng lalampana orèng sè dhimèn-dhimèn. Apakah kita tidak curiga mengapa sejarah para nabi-nabi sebelumnya itu diceritakan dalam Al-Quran? Sampai kisah itu, cerita-cerita itu dalam Al-Quran menempati sepertiga isi Quran. Sepertiga isi Quran. Dhâddhi, Allah ka'dinto para rabu sampè' nyarèta-nyarèta'aghi, "Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nusabbitu bihi fu'adak," dhâbuna Allah. Engko' rè Muhammad, nyarèta'aghi ka bâ'na nabi-nabi sabellumma ro. Apa tojjhunna? Sopajâ atèna bâ'na dâlem berjuang ka'dinto teguh. Orèng berjuang nèka ta' gratis, pajhât bânnya' ujina. Tapè kaulâ bân panjhennengngan mènabi ghi' aghândhu'â, èmot ka perjuangan masa lalu, ka'dinto insyaallah ghi' kowat. Conto, kaulâ nèka mon lesso apidato, pas bâdâ nèka nè. Anèka nè. Aèng dâlâ ngabul. Ma' nemmo gellas sè cè' rajâna. Pas ghi' bâdâ larutan, pas ghi' bâdâ cap bâdâ. Enga' nèka penyeggar sè lep-cellep nyaman manis. Anèka pas ghi' bâdâ ka'dinto aèng, air mineral. Ka'dinto dân kaulâ para rabu pas èmot ka lambâ'. Nabi Muhammad lambâ' berdakwah bânnè pas ollè aèng, bânnè pas ollè larutan, tapè menerima lemparan batu. Masa engko' la dâ' iyâ paghi' ngoca' lesso, ta' ghi' sara ghâllu. Sampai segitunya kaulâ. Kadhi ponapa kèyaè? Kadhi ponapa Kè Sidki Muthahar dhimèn nalèkana dakwana beliau? Kadhi ponapa kèyaè-kèyaè sebelumnya nalèkana dakwana beliau? Bânnè pas mobil Panther, bânnè pas mobil sè pas sè bhâghus-bhâghus Pajero. Bânnè pas mobil sè pan-mapan ghâruwa. Ponapa? Jhârân mon lambâ'. Bahkan kaulâ mèreng khabar bahwa penceramah-penceramah dhimèn bâdâ sè bâghâghâr dâri jhârân. Anapa? Leddhuk. Kaulâ alhamdulillah mangkèn la ta' toman nompa'an jhârân. Mangkèn la ta' leddhuk. Ghun to'-ngalto' sakonè' jhâlân sè ta' nyaman. To'-ngalto' sakonè' jhâlân sè ta' nyaman. Kaulâ para' ghun mèkkèr, "Ama' lesso. Adhu, ma' la paya." Ghun nèka la ngoca' paya, jhâ' ta' èpanompa', ta' èontallaghi bân jhârân. Nèka mon pas sampè', kèng pas èmot ka parjuwanganna Ghustè Kanjeng Nabi sè lambâ'. Kadhi ponapa dâri Mekkah ka Madinah? Sè lambâ' tadâ' kendaraan enga' kita, jhâ' kita nompa' bis la lesso. Terus begitu. Mangkana, kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng bismillahirrahmanirrahim, molaè ka bingkèng dâri ka'dinto, pola mè' bâdâ lalampan-lalampan orèng sè dhimèn, sè ghus-bhâghus, samampu kita, ayo toro', malar moghâ na' poto dhâr dhâddhi orèng molja kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Kira-kira apa yang diperjuangkan oleh orèng dhimèn? Tello'. Tello', bi' ghulâ catet kanto. Nyaè nyambi catetan padâ kèya. Ghulâ padâ posangan kèya. Sèttong, nilai-nilai spiritual keagamaan. Satu. Dua, lembaga pendidikan. Walaupun lambâ' bânnè madrasah, tapè bâdâ nèng ghâr-langghâr nèng masjid-masjid. Tello', èngghi ka'dinto, kèyaè dhimèn ka'dinto berusaha è sekitar masyarakat kadhi ponapa memperjuangkan kesejahteraan masyarakat. Ca' kasarana, ca' kasara. Malè bâdâ sè dhâ'ârâ. Bânnè ghun visi misi malolo, tapè visi. Dhâddhi bânnè ghun visi, misi, tapè jhughân visi. Karena makè andi' visi bân misi, tapè ta' andi'. Yâ la terrossaghi dhibi'. Ampon, bhender ghi? Nilai-nilai spiritual. Yuk kita bahas. È kètabbhâ Ki Hasyim Asy'ari Jombang, Adabul Alim wal Muta'allim. Qala ba'duhum, ulama sebagian pernah berkata, pernah berkata, menegaskan, menjelaskan, "At-tauhidu yujibul iman. Faman la imana lahu, la tauhida lah. Wal iman yujibu syari'ah. Faman la syari'ata lahu, la imana lahu, wa la tauhida lah. Wasyari'atu tujibul adaba. Faman la adaba lahu, la syari'ata lahu, wa la imana lahu, wa la tauhida lahu." Ca'èpon ulama, tauhid nèka akan melahirkan, wajib melahirkan iman. Dhâddhi, sèra sè ta' andi' iman berarti dia tidak bertauhid. Tauhid itu akan melahirkan, mewajibkan syariat. Barang siapa yang tidak bersyariat, berarti dia tidak punya iman dan tidak bertauhid. Terus kemudian, syariat akan melahirkan tata krama. Tata krama, akhlak. Sèra orèng sè ta' andi' akhlak, berarti syariatta ta' patè teppa'. Berarti imanna jhughân ta' patè teppa'. Tauhidda jhughân ta' patè teppa'. Dhâddhi, mènabi kaulâ bân panjhennengngan mangkèn menyaksikan na' poto kaulâ bân panjhennengngan, masyarakat mangkèn ka'dinto bânnya' kalakowan sè nè-bânnèyan, berarti yang perlu dipertanyakan, anapa akhlakka ma' korang teppa'? Ghânèka, syariatta ta' patè teppa', imanna ta' patè teppa', tauhidda jhughân ta' patè teppa'. Ini siapa yang akan mengawal? Pesantren. Pesantren. Kenapa? Mon bânnè pesantren, ka'dinto para rabu tidak efektif. Karena mon è pesantren èjâgâ, bâdâ pesantren, berarti èjâgâ. Napa jhâ' rèng ka'dinto pangasuh? Masa' bâ bisa? Bâdâ pengurus, sè ajâgâ'ân, ghânèka bhâi malaratta luar biasa, èjâgâi kassa'. Ternyata buru ka kassa'. Makè jeddhing dhâng-kadhâng, alhamdulillah, ngèddhâ. Ma' onèng empèyan pernah jadi pelaku. Jadi, nana kan padâ mèller kèya lambâ' ghi' mondhuk. Padâ jadi pelaku. Ghulâ andi' kanca kan to, kamma pon Pak Ernawi Adi ro. Nèko jadi kurang. Karena la tanya'aghi Musleh dâ' remma lambâ'. Mèller. Yang mèller ghi' dhâddhi tokang pidato kan pendhânan rèk-rèk ghellâ'. Èngghi. Oh, jhâ' santrè para rabu. Kèng serowet napa? Sala la mèller paghi' èdukung bân rèng towana. Bhender ghânèka, Pak? Jhân ancor kabâdâ'ân. Bhender? Kèng ghulâ matora, wahai para bunda. Wahai para bunda, mon bunda sekken, makè sè lakè' ta' sekken, insyaallah ana'na ghi' salamet ta' kèra paambu. Kèng mon bunda sè ta' sekken, makè sè lakè' sekken, wassalam. Ghulâ ri'-bâri'na èdâtengngin sala sèttong wali santri, maso' ka roma eppa'na. Sè nèka, nyo'ona aèng barokah, ko. Sia. Ya, can ghulâ, enga' apa ya, duwâ'na apa, tan? Napa, Pak? Ana' ta' pernah sè mondhuk ka'anto, ko. Lakè' binè', binè'. Alonca' ghulâ ka koperasi ngala' aèng. Sana tolè ka paghâr, santrè binè'. La padâ embu'en makalowar lemari. Embu'en makalowar lemari. Bi' ghulâ tanya'aghin, "Bu, napa, Bu?" "Ambuwâ, Kè." Bâh, èngkèn ghâllu. Sampèyan sèra, ghulâ binèna sè bâdâ è kassa' ghâruwa. Dhâddhi lakèna mènta aèng, ma'lè pernah, embu'en makalowar lemari lè dhuli molè. "Halo, wahai bunda." Èngghi. Akhèrra ghulâ, "Oh, èngghi pon sè nèka." Alonca' polè ghulâ ka patamoyan, ghulâ pas ngoca' ka bapa' ghânèka, "Tèghâl ghi, Pa', aèngnga burung," bi' ghulâ. Pas ngoca' sè bapa' nè, "Anapa ma' burung?" "Ghâruwa binèna empèyan ampon makalowar lemarina pottrana empèyan." "Eh, ongghuwân èngghi?" "Èngghi mon sè nèka, amèddhâ ghulâ, Kè." Gagal. Gagal. Mangkana rèng binè' èkoca' imadul bilad. Cangghâna naghârâ ghi' ghânèka polana. Bilâ la aberri' kaputusan, atoro' makè sè akoca'an. Makè asongot bâk. Enga' iklan, ro, kan bâdâ, anu, pelatih silat, pangoca', "Kalian tidak boleh takut kepada siapa pun. Kalian sudah saya kasih modal bela diri. Siap. Pada siapa pun tidak boleh takut. Siap." Pas binèna towa dâri dâlem, "Mas." Jhâ' sakèng ca' Madhurâ. "Sassa'an, Mas." "Iyâ, Dhi'." Ghuruna. Enjâ' ta' ollè tako', tapè ècapo'è towa dâri sè budi. Adâ' lèlot. Anapa? Tiyang, tiyang. Cangghâ. Wahai para tiyang. Kaulâ mènta tolong, para tiyang-tiyang. Sampèyan sè hadir malem mangkèn, dukung pottrana sè mondhuk ka'dinto. Jhâ' ya-ciyaèn. Jangan dibuat dia putus asa, terutama mon ngèrèm, jhâ' abhânta'an otang ka ana'. Mon abhânta'an otang ka ana', ana'na ta' kèra pernah. Pabhâjheng mon, Cong, mondhuk, Cong. Arapa, Bu? Ko' rajâ otang. Mara kanèserrèn ko'. Karowa bânnè, wah, kanèserrèn, karowa. Ambuwâ ko', Bu. Arapa ma' ambuwâna? Ko' nolongna bâ'en. Nolongna apa mon ghi' na'-kana'? Adâ', ghun nolongè ngakan ghânèka. Ghun nolongè melkot ghânèka. Amelkot molo neng è romana. Bhender napa bhunten? Mangkana sampèyan mon bâdâ iyuran kanto makè la rajâ dâ' remma, masèpa, ro. "Pa', ghulâ ujian terakhir mangkèn, Ma'." "Ah, maksodda dâ' remma, Na'?" "Nèka can bâdâ dhanana, Pa', bâdâ modâ." "Sabârâmpa, Cong?" "1,5 juta." "Heh, dâ' iyâ." Padahal ta' andi' pèssè sakalè. Dâ' iyâ. Wah, akhèrra wah numpa' sepeda montor aghunjheng sè binèna. Bhâi cucu mon tengnga. Lu' ra. Bân ghellâ' neng dâ' iyâ ro andi' pèssè. Enjâ'. Apa bân ma' pas neng dâ' iyâ? Iyâ, ko' mon ta' neng dâ' iyâ ambu ro, Pa'. Mon èkabâlâ jhâ' ta' andi' pèssè. Arè dâ' remma, Pa'? Iyâ, mayu nyarè. Begitu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan la mategger neng è adâ'na ana'. Malè napa? Malè kaulâ bân sampèyan ka'dinto, pottrana malè sukses bâdâ è pondhuk. Èngghi? Siap? Kalangkong? Aman, Ka'? Cora' nyaman kabâdâ'ân ka budi. Èngghi, nèka binè'an mon la ngoca' siap. Tèghâl, adâ' remma. Siap apa, yâ? Wes, siap? Gimana? Sengang. Jhâ' rèng dhâng-kadhâng, pas bâdâ embu' momondhuk pottrana ka kanto, pas manyèngan bân ana'na rowa. Wuh, ghun ngèrèm kajhâ' èlonca'è, pas èsèyom, èkolos-kosè, pas nangès. Iyâ. Dhâggi' paènga' carètana na'-kana' santrè. Èkèrèm sepeda motor eppa'na bâdâ è parkiran pas ngoca', "Wa' panas, Pa', èpangallèya ko'." Apa? La èsambi buru bân ana'. La ta' bisa molè, la ta' bisa molè, pas ngoca', "Dhu, tang sepeda bâdâ ngèco' ko'." Pas ètelpon binèna, "Ya', tang sepeda bâdâ ngèco', Lè', ko'." "Ngèco' apa, ya', ana'na la tèdung dinna', ya', sepeda bâdâ dinna'." Tegal, hati-hati, terutama nèka adik-adik yang sudah diwisuda, kalian lanjutkan pendidikannya. Mon bâdâ rèng mènta, ellu' ghâllu. Kabâlâ, mon la judhuna pagghun nemmo dhâggi'ân. Dina, jhâ' ko'-tako' kennèng kancèng. Bâdâ mon ghun pamokka kancèng kènè. Napa? Shalawat nariyah rowa. Tanhallu bihil uqadu. Apa maghi wet-ruwetta? Jhâ' kanto dâri Sukorejo. Tanhallu bihil uqadu. Ayo, cotot. Lobâr. Talè-talè, ghuru. Sè kancèng-kancèng, lobâr. Lho, maca shalawat nariyah. Ampon. Palem sampèyan, papènter sampèyan. Mangkèn nèka bâdâ indikator ta' patè nyaman. Napa? Kaulâ lambâ', si. Aghâdhuwân ghuru, samè sareng ka'dinto titella sareng Ki Sidki Muthhar. Berrit nèng Drs. SH, betul? Doktorandes Kiai Haji Sidki Muthhar, sarjana hukum, ngerti ngghi? Drs. Kiai Haji Abdul Wahid Zaini, Nurul Jadid, SH, sarjana hukum. Ngètèk, pon. Ghun Drs. bâlâ ngètèk. Mangkèn S1 ta' paju, jâ. Makè ghulâ kan S1 kèya. Ghulâ titelna sarjana agak gimana deh, ya, ro. Ta' paju, pon. S2, mangkèn la ta' patè anu. S3, profesor mangkèn sè bânnya'. Dhâddhi sampèyan, mon ghun lulus aliyah paham, Bu? Ampon, kènè' ghâllu. Torè, terrossaghi, pasemangat. Empèyan ta' osa mèkkèr, engko' rè ana'na sapa? Ella dinah, ana'na eppa', ana'na embu'. Ampon, ta' osa mèkkèr sampèyan, ghulâ nèka bukan keturunan ini, keturunan ini. Ampon, sèra contona? Ya, sè è attas. Dhu ana'na sapa? Dhu ma' mangkèn dhâddhi tokang pidato. Sèya. È Bhângkalan bâdâ, sèra? Kè Kholil Yasin. Sè malolo adhâbu ponakanna Shah Rukh Khan. Ponakan Salman Khan. Polana abana nyama Marikan. Tinggal mon torè. Jhâ' putus asa sampèyan. Karena apa? Kebahagiaan itu berhak untuk dinikmati oleh semua orang. Bukan hanya untuk golongan tertentu. Bismillah, bismillah. Jhâ' putus asa. Empèyan jhâ' ngoca'an sè nèka. Jhâ' bit-abit mondhuk bhing, pagghun ta' kèra dhâddhi apa kèya. Lo, lo, lo. Berarti kènè' adu'a empèyan ana'na ta' kèra dhâddhi napa ghu lagghu. Mohon bismillah. Pabhâjheng, na'. Pabhâjheng. Mon urusan cinta ghu lagghu. Tèkadhâ cinta jhân kènè' satèya, bhing. Engko' lambâ' tao ka cinta rè bâk rajâ. Dun bâru lambâ' aro cinta ro dun bâru dâ' iyâ. Pas èsoddhu' tengnga. Rajâ ghi' lambâ'. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi cinta jhân kènè', pas karè nèng dâ' iyâ. Pas mangkèn pas cinta jhân kènè', ya. Ma' pas karè nga' rèya, yu. Co' lambâ' rajâ cinta. Pas mangkèn pas ngarè nga', dhu. Di-budina cinta rè pas dâ' iyâ ghulâ ghun. Ghulâ ghi' SD lambâ' cintana sabâ' è dhung-ghedhung lambâ'. Ghi' SD lambâ' sabâ' ghedhung-ghedhung. Empèyan onèng lambâ' cintana na'-kana' nèka. Musleh dan dâ' iyâ rè ka aku dâ'. Berarti saomor bi' engko' rè. Bener, bener ghi, bener ghi. Bener, di kelas-kelas rè tolès Musleh dan rajâ cinta lambâ', rajâ. Marè dâ' nèka pas dun bâru. Marè dâ' nèka pas marè dun bâru, pas dâ' iyâ. Marè nèka mangkèn, kènè' la. Mon jhâ' bahasan cinta, la toron, mon temmo ghu lagghu ta' cinta dhibi'. Ta' osa mèkkèr nga' ghânèka empèyan. Pon, lanjut. Bismillah. Si, macara jhân hoso' jhân dhâbuna. La ta' enga' ka jam. Para' saor la. Alhamdulillah, la bânnya' sè molè, makana. Dâ' emma', Bu'. Adhu, ya Allah. Molè kabbhi, wa. Sakalangkong. Entar ka jeddhing pola ro, yu. Oh, alhamdulillah, èngghi. Lanjut, lanjut, lanjut. Pon èyatorè, sè palèmana. Ghulâ makè rè-karè dhibi' ta' napa, tan. Sè pentèng ghulâ ta' andi' otang ka Nyi Makkiyah. Èngghi, ghulâ mangkèn nèka ta' abahasa, anu, tapè abahasa pendidikan. Yang kedua, ghulâ matora ka panjhennengngan. Yang diperjuangkan oleh orang-orang dhimèn, termasuk oleh Ki Zainuddin, oleh Ki Mudhar, oleh Ki Sidki, Nyi Makkiyah ka'dinto adalah pendidikan. Karena terus terang, papettengngè kennengnganna mon bâdâ lembaga pendidikanna rajâ. Rajâ. Nèka mara bu-dhâbuna dhimèn ka'dinto, kennengngan ponapa ka'dinto? Tapè mangkèn ka'dinto, Masya Allah, ka'dinto rajâ. Kan ternyata memang pondhuk-pondhuk ka'dinto ngennengngè nèng kennengngan sè rit-berrit ghuru, kan. Tapi ternyata itu seperti bukti. È Mekkah lambâ'. Napa? Jâ' anyama Bekkah, anyama wadin. Dhâddhi, wadin, lembah. Dhâddhi ka'dinto pajhât tadâ' napana. Sala lembana nèng è Mekkah ka'dinto, ghairi dzi zar'in, jhât tadâ' men-tamenna sama sakalè. Tandus. Tapè mangkèn, Masya Allah, sè terro entara ka Mekkah, antriyan 35 taon. Sampè' bâdâ sè ta' sabbhâr. Ajhârâ apa? Nompa' sepèda, apa? Ijâ abit ghâllu. 35 taon. Ajhârâ apa? Bâdâ sè molè, pon. Dhâddhi, empèyan sè cè' ta' sabbhâr, beccè' sepèdana. Yâ, torè. Pola mè' bâ' abâli ghân bâlighâ. La kabâlâ antri kowe bâlighâ. Orèng nèka tèghâlâ non. Mon orèng andi' èlmo, bânnè ghun cerdas malolo, bânnè ghun alèm malolo. Saktè. Empèyan onèng ka carèta Nasib bin Barkhayar. Aro kan alèm. Kan alèm. Suatu ketika Nabi Sulaiman alaihissalatu wassalam ka'dinto para rabu posang, dâ' remma sè terro matondu'a Balqis panèka. Èpadâ' remma, èpadâ' remma. Pakompol, bah, pasukanna. Pas adhâbu sapanèka. Dhâbuna beliau, "Qala ya ayyuhal mala'u, ayyukum ya'tini bi arsyiha qabla an ya'tuni muslimin." Ayo, para pembesar-pembesar, sèra sè bisa madâteng karajaanna Balqis ghuru ka kanto? Sabellun Balqis dâpa' ka kanto, sabellun pasukanna Balqis dâpa' ka kanto, karajaanna kodhu èyallè ka kanto. Torè, sèra sè bisa ngallè? Qala ifritun minal jinni. Pas ausul jin ifrit nyamana. Pas ngoca' sapanèka, "Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik. Wa inni alaihi laqawiyyun amin." Abdhina usul ka ajunan Nabi Sulaiman. Urusan ka'dinto bâgi ka abdhina. Cepet, cepet. Seberapa cepet? Sebelum ajunan jâgâ dâri tempat duduk, yakin ka'dinto ampon dâpa'. Pas bâdâ para rabu. Bâdâ orèng alèm. "Qala alladzi indahu ilmun." Nah, ini kan. "Qala alladzi indahu ilmun minal kitabi." Ka'dinto bâdâ orèng alèm, paham, cè' onèngnga ka kètab sè ètoronnaghi bâktona ka'dinto, hafal, paham, pas ausul. Abdhina ka'dinto, "Ana atika bihi." Bi' abdhina èpadâtengnga ka'dinto. "Qabla an yartadda ilaika tarfuk." Sabellun ajunan ka'dinto akeddhep, bi' abdhina karaja'an ka'dinto èpadâtengnga sareng abdhina. Ternyata pas tekka' hajat. Apa yang terjadi? "Falamma ra'ahu mustaqirran indahu." Nalèkana karaja'an ka'dinto ampon la paddhâng bâdâ è ajunanna Nabi Sulaiman. Qala, pas adhâbu Nabi Sulaiman, "Hadza min fadli Rabbi." Ini adalah fadl dari Tuhanku. "A ashkuru liyabluwani a ashkuru am akfur?" Kèng Allah terro ngoji ka ghulâ. Napa ghulâ asokkor, napa ghulâ kufur terhadap nikmat ini? Pon, singkat cerita, ka'dinto akhirnya takluk. Apa napa? Setelah sampai Balqis nèng è dâlemma Nabi Sulaiman, pas takerjhât. Ngoca'a, "Bânnè tang karaja'an cè' padâna." Tapè mon ngoca'a bânnè rèya, tapè mon ngoca'a tang karaja'an, sapa sè ngallè? Nèka. Dhâddhi ternyata mon rèng alèm saktè. Termasuk almarhum Ki Zainuddin. Arowa, ta' katonon. Ghulâ jhât nyarè dalil saktè ghânèka. Asif bin Barhaya. Nèka rèng-orèng ka'dinto sè andi' èlmo-èlmo ka'dinto para rabu, sènga' mon rèng dhimèn dhâri saktèna ca'èpon, è masa-masa parjuwangan, arta è pasènèka langsung dhâddhi bala tentara perang. Mon mangkèn arta è pasènèka, insyaallah, kolek, Pak. Kolek langsung, bâ' kennèng kakan. Mon lambâ' arta è pasènèka dhâddhi bala tentara perang. Èngghi para rabu. Kesaktian-kesaktian lambâ' ghuru bânnè hoax. Betul itu terjadi. Bâdâ kèyaè èokom. Ca'èpon jhârâng Bâlândhâ, èpamaso' ka okoman, pas bâ Bâlândhâ èpakalowar napa? Jhâ' lèndhu malolo okomna, ma' nyarè lako. Pakalowar jârèya, ma' ta' aman, yâ lèndhu malolo. Mon mangkèn èokom, ma' cè' neng-neng arè. Adâ' lèndhu ma'-nyoma'. Kaulâ bân sampèyan nèka para rabu, anapa kesaktian kita kok tidak muncul? Satu, karena kaulâ bân sampèyan keyakinannya sudah mulai pudar. Betul? Mala-mala rèng dhimèn bân rèng mangkèn nèka bânnya' padâ. Kèng sè ta' padâ yakinna, wa. Yakinna, mon lambâ' nèka yakin. Mon samangkèn pas ngoca', "Iyâ mon iyâ, mon enjâ'." Jhâ' mangkèn nè mala-malan bân na'-kana' èangghep ajhuwâl jhâmo. Coba, contoh, contoh, kaulâ. Pas bherri'na mala-malan ka orèng. Nèka saradda tello' mon terro ètoro'. Sèttong, kabâlâ khasiatta. Duwâ', sè aberri' kodhu sesuai bân sè èberri'. Tello', bâdâ testimoni. Mon tadâ' tello', ta' bisa. Arèya bâcaan rèya èkalancar rejhekkè. Kèng mon sè aberri' ta' lancar rejhekkè, ta' èbâca rajâ. Pas ngoca', "Emma' polo rè bâgi ka engko', ma' ta' èbâca dhibi'." Arè orèng mangkèn ma' onèng. Huh? Wala-wala. Bâdâ testimoni, kodhu. Pas ngoca', "Ghulâ bilân ta' nèng apelkot kantor." Ngoronyo gara-gara ghulâ atamba ghânèka, èduwâi ghânèka, wah, langsung ghulâ nèka. Iyâ, lancar ghulâ. Buru lè toro'. Mon tadâ' testimoni, ta' bisa. Nèka rèng mangkèn, mangkèn ta' patè mandhi. Mon rèng lambâ' anapa ma' mandhi? Yakinna, wah. Jhâ' rèng ghun èdhâbuwi sè nèka bân ghuruna, "Wa, moso bâdâ è lao', berangkat!" Ghuru wa berangkat, mundur salangka, kafir. Èko lambâ'. È dimma bâdâ dalil mundur salangka kafir? Tapè jhâ' rèng la dhâbuna ghuruna, berangkat, Pa'. Dhâddhi makè dhâr-jendhâr, can, makè dhâr-jendhâr, iyâ, no, ètèmbak. Ta' napa, bhunten. Coba mangkèn, wa ghuruna dhâbu, "Wa, ro moso bâdâ dissa', berangkat!" Mon ta' adhâbu, "Mangkat dhibi'." Mon ta' èko. Ta' bisa, nèng. Duh, la. Nga' ghulâ nèka polè. Duh, kamma sè mandhi jhâ' nèng. Duh, tadâ', ta' bisa sakalè. Jhâ' ngakan mènon. Jhâ' bân onjhângan, mon onjhângan pa' kalè, nga' pa' kalè ngakan. Paghi' buru dhâbuna kèyaè, pas apasa malolo. Duh. Jhâ' la san ngabâs nèka san pasa'an, ajhâr-ghâlejjhâr. Jhâ' ngabâs bhâta cora' dhâddhi roti, ro. Terutama mon bab roko'. Mangghâna majâr kor bâgi roko'. Sampèyan sè server bân ghulâ, la dhâ-padâ pagghun. Wuh, malarat sè ataba. Soro tangè. Jhâ' dâpa' langsung anganga. Ma' pojhur èjâgâ, ta' èghi bân Allah ghi, mon ta' èjâgâ makè jherring maso' ngara. Huh, kèng nèser Allah ka kita. Èjâgâ, nèng, èjâgâ, nèng. Nèka, nèka, sè pas ghântheng din-raddhin, nèka. Nèka ta' rèng polana sadar, ghi. Coba dhâggi' san la ngèdhâ. Ta' ètemmo potongna. Ongghu ta' ètemmo potongna. Mangkana santrè lakè', ta' langkong. Empèyan dârâ mon tèdung kanto alebbâr. Acalana. Tako' jâ' ta' bâjâr horor, horor. Horor. Jâ' rèng, aduh, ya Allah. Ètotop sèttongnga dhissa' sabulluwâng. Totop sèttongnga bulluwâng. Aduh, ma' pojhur èjâgâ bân Allah. Makè ponapa ta' maso'. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pas ghulâ bân sampèyan pas malolo, pas korang malolo, rèng-parèng Allah. Ghân èjâgâ bhâi la ta' nèng porop, jâ. Kita itu dijaga oleh Allah itu, dilindungi oleh Allah itu. Tahta ri'ayatillah, ta' nèng porop pèssè samiliar. Mon majâr orèng sampèyan, coba jâ' bâjâr. Enga' sampèyan lambâ' ghi' ninja ro. Kèyaè sè èghâ-jâghâ, èngghi onèng, bhâi. Masa ta' onèng jâ' rèng sampèyan seppowan bân ghulâ. Bhender. Ghi' ninja kan onèng, kan? Sè ajâgâ è lowar mon pas adâ' kopi ma' nyemma', adâ' roko' ma' nyemma', ro lebur, sè ajâgâ pas ngoca', "Duh, bâdâ orèng," padahal tadâ'. Dhi-budhina kèyaèna pas kalowar. "È kamma, è kamma?" "Ghi' buru kèyaè ko." Dhi-budhina pas pakalowar kopi, pakalowar roko'. Tinggal rèn-sarèn kèyaè, sè ajâgâ abdhina pon. Arowa kèng dâ' kopina. Anèka mon orèng sè soro ajâgâ. Anapa? Mènta bâjârân. Allah, ta' bhuto ponapa. Èjâgâ ghulâ bân sampèyan. Dan ndak pernah lepas dari pantauan Allah. Kenapa? Karena Allah la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Allah tidak pernah ngantuk. Allah tidak pernah tidur. Dhimèn Nabi Musa pernah marèksanè dâ' ka Allah, "Ajunan ma' ta' toman ngantok, èko?" Pajhât cè' fair ghi Nabi Musa nèko. "Ajunan ma' ta' toman ngantok, ya Allah, èko?" Cè' fair, ro. Oh iyâ, paèberri' butol, butol anu enga' gelas nèka, sè bellèng nèka, du'ân. "Jâgâ rè Musa, yâ, sènga' jhâ' pancor jârèya." Èngghi, Pak. Ètegghu'. Pas katondhu. Katondhu nèka sè kanan nèka wah langsung tabentor bân ka sè kiri. Dar, bella. Parèksanè sareng Allah. Dâ' emma butol. Bella ka'dinto. Ma' bella, tangèddhâ abdhina. Bân ghun soro ajâgâ butol duwâ' tangèddhâ jârèya bella. Engko' ajâgâ langngè' bân bhumè bân essèna, mon pas engko' ngantok, pas bârâmma? Ta' la èsep. Èsep, Pak. Capo' butol èsep. Ghulâ malè anu, Ka', ghulâ mator nga' nèka ka panjhennengngan malè bâdâ tang-parotang nèro ka Allah, ro. Malè ta' la pèssè mon, wah, mon pèssè bânnè rejhekkè. Ghân èjâgâ bhâi. Masya Allah, tabarakallah. Pon. Sè nomer tello', para' marè, pon. Ta' pona, saponapa mennit, Nyè? 2 jam. Huh, ma' cocok larang. Ghi, mayu. Bismillah. Ghi, mon la tadâ', Nyè, toron apa ghun, Nyè? Tadâ' sè kowal. Pon. Waduh, wah, bâdâ bhutona kèyaè, wan. Tako' èdukane kok. Usah totop, ya. Sè nomer tello' yang diperjuangkan oleh ulama dhimèn, masyarakat ka'dinto masalah kesejahteraan. Sampèyan mangoca', "Jhâ' bhântaan ghânèka malolo, kè." Ta' langkong nyo'on sapora. Pèssè nèka sampèyan jhâ' so-moso ka pèssè, jhâ'. Arta nèka èkabhuto. Panjhennengngan kan onèng nèng dâlem Al-Qur'an, "Wajahidu fi sabilillah," ghâruwa anapa? Kan bi amwalikum ghâllu. Bhender napa bhunten? Èngghi, masa' kaulâ bân sampèyan mon ta' andi' pèssè ka kamma? Kan bâdâ, ghuru. Nèng dâlem Al-Qur'an. Mènabi ta' kalèpa, "Infiru khifafan wa thiqala, wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah, dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." La, la berangkat, bân. Dalam keadaan berat, atèna bân berrâ', ayo berangkat. Bân ollè parènta perang, berangkat. Otabâ dâlem kabâdâ'ân bân dhâmmang, ayo berjuang bân è jhâlân Allah, kalabân artana bâ'ân, bân kalabân dhirina bâ'ân, bhâdhânna bâ'ân. Ajâriyâ lebbi bhâghus èkaandi' bâ'ân, mon bâ'ân jârèya tao. Artinya apa? Amwal itu penting. Kaulâ bahkan nèka bi' kaulâ èfoto kanto nè. Èfoto bi' kaulâ. Kaulâ pernah mangghi nèng sèttong hadis dalam Fathul Mal. Dalam Fathul Mal. Rasulullah pernah adhâbu dâ' sèttong sahabat. Beliau adhâbu sakaènto, "In kana laka malun, falaka hasabun." Sampèyan nèka mon andi' dhunnya, empèyan nèka bhâkal atambâ'â katerhormatan. Kahormatanna atamba mon andi' dhunnya. Pas adhâbu polè, "Wa in kana laka khuluqun, falaka muru'atun." Sampèyan nèka mon andi' akhlak, maka harga dhirina sampèyan jhughân jân bhâghus. Pas èterrossaghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Wa in kana laka dinun," empèyan mon aghâmana kowat, "falaka karamun," maka ghânèka empèyan kamoljâ'ânna jân atamba. Nèka mon pas èkaandi' tello' nèka, arta èngghi, akhlak èngghi, aghâmana èngghi, maka luar biasa. Malar moghâ trè-santrè ka'dinto dhâri sapanèka. Dhunnyana èngghi, aghâmana èngghi, akhlak èngghi, tapottrana ajunan dhâri sapanèka kabbhi. Amin. Bahkan di abad 700, maaf, di tahun 716 Masehi, berarti abad ke-8. Ka'dinto ada ulama besar, asmana Sufyan Ats-Tsauri. Pernah adhâbu sapanèka, "Al-malu silahul mu'min fi hadha zaman." Lambâ' nèka, mangkèn la taon bârâmpa jâ' 2000 saghâmè'. "Al-malu silahul mu'min fi hadha zaman." Arta nèka adalah sanjhâtana orèng mukmin di zaman ini, taon 700 sekian. Mangkèn la 2000 saghâmè, lebbi tong dhibi' ghulâ ta' ro'-noro'a. Jhâ' ollè bârâmpa taon. Sudah berkata begitu, apalagi saat ini. Maka ghulâ bân sampèyan jhâ' pangoca'an, jhâ' bhântaan ghânèka, kè. Uang bukan segalanya. Arowa ghi' koma bânnè titik. Uang bukan segalanya, koma. Terrossaghi, segalanya butuh uang, titik. Yâ, mon ta' andi' pèssè ka kamma. Wah, bâdâ foto, wah, bâdâ ghâmbhâr ajhâr-ghâlejjhâr dâ' iyâ. Ta' majâr. Arè budi, rè. Wah. Apa? La, pèssè jârèya malao-lao. Nèka bâdâ okoranna, jhân rajâ okoranna, jhân larang nèka Videotron nèka. Malah mon sampèyan. Ghânèka, sè jheng-menjheng ghânèka. Ghânèka bân rèng-orèng, sangko, apa, makè sè apidato. Kèng bhunten, Nyè. Karena nèka onjhângnga Nyè Makki ampon tadâ', Nyè, tadâ' sè nèkana ta' osa. Bhunten. Molèya marèna, Nyè, molèya, molèya. Bhunten, tèghâl kor la berri' berkat, Nyè. Èngghi, mon cabisna ta' mènta'a, Nyè. Bhunten. Pola abdhina mèlo barokah, Nyè. Mèlo barokana Kè As'ad, mèlo barokana Kè Zainuddin, mèlo barokana Kè Mudhar. Padâ terro mèlo barokana. Ampon, Nyè, jhâ' berri', pon. Kèng mon berkat ètarèma, Nyè. Molaè ta' èsang ghuntar ka sè ngodâ, ro. Iyâ, mon tadâ' buktèna, Nyè, kan ècurigaè, Nyè. Èngghi, mon pas mellè bherrâs, tako' èsangghu mellè toko. Tapè mon pas bâdâ du-bundu sè sèpa', ghuru kan pas ngoca', "Enjâ' teng pangajiân ongghu." Kan iyâ, ro. Dâgghi' mon ngoca', "Kamma cabisna?" "Adâ' arè ko' konjhângan oh, ghi, ghi, ghi," kan dâ' nèka. Kor sè pentèng bâdâ buktèna, Nyè. Dhâddhi artèna marèn ghulâ abhânta bâdâ bukti otentik rowa dâ' iyâ. Bhunten, Nyè, empon mon cabisana empon. Saporana, Nyè. Nèka ampon sudah lebih dari uang. Tulisan ini sudah lebih dari uang. Terima kasih, Nyai. Sini, sini. Nah. Mon sampèyan jhâ' aghellâ' jhâ' ro-nèro. Arè ordal rèya. Ghulâ kèng terro padâ mèlo barokana. Pon, lanjut. Lambâ', empèyan apa ojhân? Rèsè. Apa? Sèrè sè neggu' nèka? Apa? Obbhâr anona? Ah, tèmbhâng derres, bi' ghulâ langsung èconthetta. Mangkèn ghâllu. Ghulâ mangkèn masalah haul. Ghi' bhuru masalah pendidikan perjuanganna ulama. Mangkèn ghulâ masalah haul. Sèttong bhâi. Ghulâ masalah haul. Ghulâ pernah mangghi'in dhâbuna Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani. Adhu. Terros? Sapa rè kana? Ayo, lè temmo dhi'-mandhi'na. Rèng abhânta mandhi molaè ghellâ'. Ah, diamankan, diamankan. Tako' mè' nyetrum. Èngghi. Kaulâ pernah mangghi neng dâlem kitab Al-Anwarul Qudsiyah. Bâdâ sèttong ibarah tentang tatakramana morèd mènabi acabis ka astana kèyaè. Syekh Abdul Wahhab Sya'rani ka'dinto adhâbu, "Min adabil muridi idza zara syaikhan fi qabrihi." Termasuk tatakramana santrè bilâ acabis dâ' ghuruna sè ampon wafat, acabis ka astana. "Alla ya'taqida annahu mayyitun la yasma'uhu." Santrè panèka bilâ ampon acabis ka astana ghuruna, jhâ' sampè' andi' keyakinan bahwa ghuruna sè bâdâ neng yasta ka'dissa' sudah betul-betul meninggal, tidak bisa mendengar apa-apa. Tidak boleh begitu. Balil adabu, bahkan tatakrama ka'dinto sè kodhu èangghuy mènabi acabis ka astana ghuruna, ayya'taqida hayatahul barzakhiyah liyanala barakatahu. Maka dia seorang santri sè acabis ka astana ghuruna, mènabi acabis, dia harus meyakini bahwa gurunya hidup di kehidupan hayatin barzakhiyah, Odi' bâdâ neng kehidupan barzakh. Liyanala barokatahu, sopajâ santrè ka'dinto ngaollè barokana ghuruna sè ècabisi. Maka, panjhennengngan mènabi acabis, dâ' kasta sè bâdâ è dâlem ka'dinto, sampèyan ta' ollè meyakini bahwa ghuruna betul-betul sudah wafat dan dia sudah tidak mendengar apa-apa, tapi kita harus meyakini bahwa beliau memantau kita di hayatin barzakhiyah, sehingga kita kalabân andi' keyakinan kadhi ka'dinto, insyaallah, kaulâ bân ajunan bhâkal ngaollè barokana beliau-beliau. Malar moghâ ngaollè barokah. Al-Fatihah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Wah, apa ojan? Jangan banyak nyambi sepeda. Enjâ', ma' bâdâ kiyaè paksa dâi. Demikian yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ rajâ manfaat, bâdâ barokana. Mon sala bân lopot kèng budhuna Musleh. Mon bâdâ sè bhendher, malar moghâ ka'dinto betul-betul dhâddhi èlmo manfaat barokah. Bân ka'dinto adalah fadl dari Allah. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa. Kita orang. Jalan sorong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma habbib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna minar rasyidin. Allahumma qina adzabak yauma tab'atsu ibadak. Allahumma rzuqnal jannata bighairi hisab. Allahumma taqabbal wa awsil jami'a thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat wa ma tasaddaqa bihi shahibul hajah hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa khassah. Awsil thawaba dzalika ila hadratil marhumah Nyai Hajjah Makkiyah As'ad wa jami' usuli usuliha wa masyayikha wa muallimiha fid din wa ila hadratil marhum Kiai Haji Raden Ahmad Sidki Mudhar wa usuli usulih wa jami'i masyayikhi wa muallimihi fid din. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa wasi' madakhilahum wa naqqihim min khatayahum kama yunaqqats tsaubul abyadu minad danas. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Allahumma a'li darajatihim fil jannah. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad la tu'adzibhum ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma bi barakatihim ij'al auladana wa dzurriyyatina minal ulama'is shalihin, al mujtahidin, al amilin, al muwaffaqina lil khairat, al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim, al faizin bi sa'adatid darain, wa alhimna wa iyyahum ilman nafi'an ladunniyan wa ilman rabbaniyan bi kamalil amni was sihha wal kifayah bi rahmatika wa syafaati rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya man biyadihi umurun nas, hayyij quluba mu'dhami ahlil balad wa man hawalaihi minal muslimin wal muslimat, wa jurra binawasihim ila huduri ta'allumin wa ibadatin wa tabarru'in fi ma'hadina al-huda hadha sabahan wa masaan, wa adim dzalika ila yaumil qiyamah, wa adim dzalika ila yaumil qiyamah, wa adim dzalika ila yaumil qiyamah. Innaka ala ma tasya'u qadir, wa bil ijabati jadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadlih, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.